Tahukah kamu, mata burung unta lebih besar dari otaknya? Mata burung unta memiliki diameter hingga 5 cm, membuatnya menjadi mata terbesar di antara semua hewan darat. Sementara itu, otaknya jauh lebih kecil, hanya sekitar sepertiga ukuran matanya. Ukuran mata yang besar membantu burung unta melihat bahaya dari jarak jauh di padang gurun. Meski otaknya kecil, burung unta sangat pintar dan cepat berlari untuk menghindari predator. Jadi, ukuran mata besar bukan berarti otak kecil, berarti kurang cerdas.